So, do bin ich widder. Sorry, dass es e bissel dauert hat. Aber jetzt trinkt er. Du, alles gut, tu di net abi. Wie alt is dann jetzt der Klei? Der Jonas is 8 Monat jetzt. Is recht stressig, gell, wenn die Frau net daheim is. Alles gut. Du, wenn ich stör, dann kann ich vielleicht. Na, ich bin ja froh, wenn endlich mal widder jemand auf e Halbi vorbeikommt. Ja, aber meinst net, dass vielleicht nur mal. Nix da. Alles im Griff. Alles gut. Bist du da ganz sicher? Ganz sicher. Jetzt darf ich sagen, trinken wir erst einmal. Na, dann trinken wir einmal. Scheiße, Scheiße, Jonas, nicht trinken! Jonas! Alles im Griff. Jawohl. Die Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.